Aki bobi singkane hamsaki tongmani. Halo kang semanka. Amburi ni selasi tongo hine. Hai pano. Tak bufano boto sungo. Kisa pano yang baby ya. Bini kali pano mo. Bini kali pano mo. Ulo kang mo semanka. Ani lai bini uya hine. Bini singai tanya hine. Tabu bono ang salbura muito mano. Muito man manino. Bora se kipsine no. Tabu ang horab muito tanya. Bini muito jalan ni bagai. Tabu ani mutri tanya. Hai pano. Mokal ni mutri nasi mananang siwa. Tabu ang no mampu sisinai. Bukan. Tabu ang harus rogo. Sisa nanangka. Tabu ani mutri tanglak. Mutri nosi pananang siwang tabu. Tabu ang ani bukan busuk. Amo kaya nama sabanka.